ekipa Fronteira Terrestre ne'ebé mak mai be estabelese estaka foun ne'ebé mak sai dúvidas boot ba be komunidade sira, no mós la iha konsultasaun ka sosializasaun direta ba komunidade sira, liuliu sira ne'ebé mak besik iha ne'e, liuliu iha Naktuka, la hatene kona-ba informasaun direta. I ami mós iha ona diskusaun direta ho Komisaun B, no mós ekipa husi Fronteira Marítima foin lalais mai halo iha ne'e, señór Roberto. No mós kestaun balu ne'ebé mak ami presiza halo, no mós presiza husu tuir katak responde ba estaka foun ne'ebé mak tau ne'e, ne'e razaun saida ba liña fronteira foun ka, ida-ne'e mak sira presiza halo esplikasaun ba komunidade sira para labele sai dúvidas boot.